Pini Jakhong niphai 16 arni anerlo porphai 12 ra achitim apor pen Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi DSA Conference Hall along KSA asong pen chepatirpi ponsi All Meghalaya Karbi Students Association, Joint Action Committee Border of Meghalaya, United Khasi People Organization atum pen Joint Peace Consultative Meet amei kangni pon. Labangso Joint Consultative Meet amei KSA ameiphu Samson Teron pen chari ponsi kachopha pon AMKA, JAC, BOM, UKPO asongjapo atum an bangso amei along chetongdun petsi mei ardi chepado pon. Bangso amei along Nijang Karbi Anglong lapen Meghalaya adui ahoi along kedo arat atum aphan monsam pen kedo longji aphansi kachingvai pon pen jasemet ardi pado ponlo. Nangke Karbi, neke Khasi pu kachipupedet pen kachinghon seroi angbong kedo thekji aphansi sikjit pen chingki pado ponlo. Tangte bangso amei along Samson Teron pen kethan pon alamthe le arju pon sinang. Mepet, Karbi Lo Charli Asong mate KSA, Joint Action Committee, Border of Meghalaya, thihek pen JACBOM, All Meghalaya Karbi Students Association, thihek pen AMKA, lapen United Khasi People Organization, thihek pen UKPO. Nelitum pini lason thi angbong Dongkamukam DSA laso conference hall along nelitum mei pado ponlo. So mei along kachingvai pon ke jasemet pet nelitum la Karbi Anglong West, West Karbi Anglong ahin la Meghalaya pen la border mate laso adui ahoi along kedo Khasi arat, Khasi arat le puno, Karbi arat le puno, laso angbong kedamtang apor ajak jak alam pen mane misunderstanding dobom ti ladak peace pan, non abangke nelitum thekdam long penang ajir keding abangke non abangke chihuri lason theklong. Seta ahut pen ahut lapuson peace abang hamper det ti lapuson theklong. Si itum pen mathalo, lahai lahai asong atum pen itum chingvai abangke lahelo. Itum Khasi akhei le punoi, Karbi akhei le punoi, la ahoi along kedo atum abang ilitum kaike ta laso kacharbo avedet aphan itum pen kopine alang itum aphan message pi unji ma. Laso pi unji ma pu kachingvai along pen itum chingvailo, lasi itum kadokave asong atum chingvaisi la ilitum dam rapet pen arong arong along ilitum laso monsam kaike ta kapangsamjin pen kapedo kapethak pen ansose kapachingthurdunji aphan. Tangte labangso akachingvai pon amei along kopi alamthe si kacheparai pon ma lapen adui ahoi along khei alam kachipupedetji aphan kopi koson alamthe si kacheparai pon ma KSA ameiphu Samson Teron pen puthot kethan ponthu alamthe le arju ponthu sinang. Committee, atau laso pini laso consultative meet laso amei chingvaidet pen abangke, non iphrang pen abangke, Karbi lapen nang Karbi, nang Khasi pu alam pen itum laso kachelang selet, kachephere tot lason abang avedet nangpo pusi itum ta pudunlo. Alanglitum sitame pulo, nelitum dak kesung keboi an sitame kaike ta Karbi Anglong, Karbi arat atum pen kedo rapet border along kedo atum an sitame ilitum dak do rapet pensi itum ingsamjin pensi hajar ason sitame itum pichun pon nangpo. Lapen jasemet pet pini dak abangke nelitum ke government kalidet apotsi nelitum border alam pini abang itum chingvaive. Athe ladak abangke lake sensitive issue, lake central government atumsi abang chingvaipo, state government atum chingvaipo, Karbi Anglong ta authority do, Karbi Anglong Autonomous Council atumsi. Lasi border pini ni aputhak abang nelitum thangnat ladak kachingvai pon ave. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.